Urwaruka rwarangije amashuri ariko rutararonka akazi. Harabaye recensement rw'abashomeri ku rwego rw'igihugu. Mbega inyuma y'urwo recensement hazokurikira iki? Bigeze hehe? Urwaruka, leta rero nico kintu ca mbere kuritwarika, kuko nibo bantu bafise ingufu zo gukora. Ntushobora gufata mu rwaruka. Leta yashizemo umutahe munini cyane. Uwo mutahe rero leta ntishobora kuwicarika. Nico gituma yemera igapfuma ishira ko ayandi mahera, iremera igashira, kuko twoba duhomvye. None rero kugwaruka, umugambi wa mbere wihuta, murabona twagize irya banki y'urwaruka kugira ngo ize iratanga ingurane bafise imigambi. Umugambi usanga nabo nyene abakora imigambi ni bangahe? Twasanze duca tuvuga tuti: "Reka tubaze turabe, mbega aba aturiko tugirira neza ni bande, ni bangahe, bazi iki, bazi gukora iki?" Duca tugira recensement. Ndetse leta yari yamaze kurekura amahera angana n'imiliyaridi 48 aza gufasha mu gutanga akazi kugwaruka. Ayo mahera tukavuga tuti: "Ugwaruka ruragira imigambi, leta batweretse akazi iyo migambi izoha ugwaruka, nico turabirako." Kandi tukavuga tuti: "Uwo mugambi uzogumaho gushika basaze." Nico gituma mubona bataratangura gukora imigambi, kuko uva gukora umugambi uvuga uti: "Uyu uzokwamaho gushika abaza bakorayo basaze." Nico ikigira kabiri rero ni uko tubwira abagwizatunga tuti: "Wewe twoguha bangahe tubaguhembera umwaka wose, hanyuma uzoca utwaramwo igice?" Cyane tugafata ishirahamwe iryo ari ryo ryose tuti: "Wewe wogira umugambi uha akazi aba ugwaruka rungana iki?" Tumaze rero kuraba, duca dusanga abahinga muri bo ni bake cyane. Abahinga ni bake muri rurya rwaruka. Twasanze benshi bize kwigisha. None mwumva imigambi imwe izana umwimbu utuma burya rero abakozi bahembwe gusa batimbuye, vya bindi bica bigaruka bimwe nababwira, haca inoti y'100,000. Dutegerezwa amahera y'igihugu gusohoka agiye kugwiza umwimbu. Niho rero twaciye tuvuga tuti: "Mwebwe abagwiza umwimbu twagira gute? Reka tubaze twubake ishure, tugende kubasubiramo, tubaha ubuhinga." Ni rirya shuri rero mubona twaciye dutanga kubaka ikarusi, rizokwakira abanyeshure rimwe na rimwe, rizokwakira abashika 1,080 baba mu ndaro, kugira intara zose zize zirarungika. Hanyuma rero abo twigishije ubuhinga baca bagenda rero gukora. Ubu rero bazoba bafise ubushobozi bwo gukora. Ugwaruka rero, hajya twabagize irya recensement, icambere kugira tumenye igitigiri cyabo tugiye gutunganiriza, twongere tumenye ubuhinga bafise, hanyuma tugaca turaba ahantu hose bashobora kuronka ubuzi. Burya nicyo turiko turakora, twaragihejeje. Mwarabonye hariho abatangaye babonye bajya bafise amadiplômes manini, abadogitere, abaenjeniyere, bajya bafise amamasiteri, bakazabona bose ndabakoranije, ntihagire uvuga ngo jewe basimvye. Iyo tutagira rujya recensement twari gushobora kubatora. Burya abantu basanzaye kubegeranya bibaza ko vyoroshe, ariko hajya rero bajya dushaka ko n'abari bo bazoba intwazangabo z'abo bandi bato bato, kuko bo murumva n'abahinga. Rero nico turiko turakora. Rero ntimubaze ngo rujya recensement ngo ni mpfa gusa, rujya rurafise ico rumaze kandi turiko turabikora. Turizeye ubu twahejeje uwo mugambi kuwandika neza, inama shikiranganje wemeje. Ubu turiko turondera rero muri urwo rwaruka nyene abarongora uwo mugambi. Ni ukuvuga bategereza kuba ari incabwenge b'abahinga bazokwiga imigambi. Hanyuma rero ayo mahera, murumva yuko imiliyaridi zirenga 40 zizobanza zizotanga akazi. Twibaza yuko twihaye yuko n'imiburiburi tugereza gutanga akazi ku bantu 50,000. Hanyuma ivyo 50,000, burya hariho abandi baca baronka ubuzi ku ruhande, uco usanga nk'30,000. Hanyuma Imana niyadutwengera muri uwo mwaka utangura, hariho igihe tworonka tugasubira tugashiramwo gushika urujya rwaruka ruronke akazi. Mu gice dushaka nuko tuza turamenya abantu bose n'ubuhinga bwabo.